Bharot hakto wo Tripura dei khe ma state, 28, mane 28 rajyo ha tong ou. Abo ha tongmo ni bsing yo boyos kaya, 13 bosor, 14 bosor, 15 bosor, 16 bosor, 17 bosor, are khe je lamo ma, number one bangthaoh khe chini Tripura rajyo no klái tong ou, mkhu song. Khe taoh khe phaiphi sti, Tripura hathái ni bsing yo Kanchanpur sub division hing chung ma salai phi ou. Abo dei ma division ma saimo khe 23 division ka ou sara Tripura rajyo wo. Aboro ni bsing yo abo ma broi boisi kaya kho khe kla lamo, bosi kaya kho khe broi lamo khe Kanchanpur sub division no klái thanng phi nang kha chini North Tripura wo. Khe taoh khe bo Dosda deima, Laljuri deima, Jampui dei khe ma block tong phi ou. 58 panchayat tre kechai asuh block tong ou. Abo block tongmo ni bsing pho Dosda RD block, bo chung block tongmo se klái tong ou. Tar mane chung ro khoh no tong ou. Sani naimo khe, bosi kaya khe ye lama ya abo lanaima ro chini chaya, chaya thaoh no chung klái tong ou. Khe taoh khe phaiphi sti takhu rao. Khe bo ye, tei phuh chini jang bai na pho no sa ha, chini brom nang Vice President sir pho no sa ha. Chung ma ongnai rao, yakgu thaoh souh khe chini Kaubru kautheh pho tong ou. Dama groing dasa, mma groing bsa se hing yag ou. Mpha rao dosa maimo kroi thaih song phi tong ou. Bsa mtui gorib mo khe ba le, mpha bukang mo ndaro bsa mtui gorib ong ou. Bsa choritro chaya akol chaya mo khe sbo mung hamya mai phi, mma no se khoh ong bo ye. Taoh khe ro chini uaingsouh kta ni mma rao khe kha si mi. Chini bsa rao no chung bo dei nosto khe ya. Tre hing ye je onglaimo, himba chounglaimo. Bo no salai ni khaphang bai khakchangmo hambai ripai mai ya. Bodei khe no chung, chini bo generation no chung snam thanng khe, next generation le chini bo elaka wo kaham ong nai hing ye abo pho asa phi ou takhu rao. Khe bo ye, tre mohang khakchangmo nang no samchungmo khe, ro wo Anando Bazar wo klái bahcha, klái bahcha, samung tangma tong phi jamba, zaga kromo pho no tong ou, zaga deramo pho no tong ou, are hing pho. Dol bai khe chounglai ye president ni yakmar ang no ri yagmo bosi thanglai phi ye, bo lai thanngnai bosi yo pho mchih nai di hing ri yag phi ye, bosi broi man pai toi toi rani ongmo ni bsing yo. Chini 38 unit kau YBA ni. Asapara ni ching yo Khaslam, jang salka khe ba le nini bo Dohoram Babujoi, salthang khe ba le Sakan Semun khe ye, bo para ro uaingsouh ta pho chung unit khapaimo se, YBA kla rao ni ong ye, abo khamo ni bsing yo, ro wo tini uaingsouh ta para wo no, first, broi rao ni unit khamai bo ye, khakchangmo le ro ni broi rao no lasuh pho samai ya. Chini mma ongnai rao no. Mami khe nang ro ni, chini Subhas Nagar ro lekha kmai tongmai ou, Gosram wo lekha kmai tongmai ou, Anando Bazar wo lekha kmai tongmai ou, Anando Sagar lekha kmai tongmai ou. Are pha ro chini mma rao, bodei khe para ni hampanda, chini elaka ni hampanda, chini Bru society ni hampanda no choung samai ya, ro nang poila choung sa ye committee khamaimo bo panda wo. Broi mma ongnai rao no pho khakchangmo hambai ri phi ou takhu rao. Khe taoh khe, ro para ni poristiti ni tui ye ro no abo no sisa. Skam pho sophi ou, gurpai pho sophi ou, pap bai solai tong ou khe bo kongthai bara rao kla rao no. Himba broi rao no le Bru jat hing ye broi rao de se chung no si yag ou. Chini rang bo kaing khe, na bo rao chini sajo bijo chung khe, pura Bru sei bo le hing si yag ou. Rinai kaing ye Delhi yo hing tong pho, bo le Bru se hing si yag ou. Abo chini Bru no mul phnuh ye siri mainai le broi ong mi. Broi rao dei se chung rao nai nangkuh mi. Bsa mtui no nai ye kaham khe tuisa mai nai pho broi ong gram bo ye. Poila bo chung broi rao ni bo panda se yak ba sisa khoi gana. Bon rao mma rao kroi ha mane chung kla rao le ma chi ya. Ang bo ye chini jati no brom no laruh ye nal khe toing mai nai pho Bru broi ong bo ye. Tini yo nching yo chung nrao no joto ni buskang wo chung committee kha ri naima chung phailai ou. Are bo ye Bru broi rao joto suh akol hamya, Ma ong ya je ba pho chini somaj wo gothe ya mano, broi kching broi yo buju khe mai nai khe broi rao ong mi. Taoh khakhi thupai tong kla rao ba thupai pouh khe ye. Are pho broi keha gothe ya khe bung no are khe tang ye check pho khe mai ya. O bai bi keha bung, bung dei ma nang mi. Broi khe broi yo nang phi mi. Ang yo pho bodei khe chung tong ou. Are mi chung YBA kraoh ma khe no bo chini elaka no chung tuilai tong ou. Kaham lama wo de chini Bru no bo tui mai nuh ye. Himba broi wang khe kroi baoh ye chini thing yo chema thanngmo tong ou. Abo no splung mai nai le spo hing khe, taoh nrao tini thing yo kta je chung song le ma, broi rao nrao sei. Chung nrao ni loge tongnai, chung rom tuibi ye pho, chung jeba poto kau lam sa ye khnari ye, bujai nai pho broi nang thing mi. Are mi tini thing yo le ang asa khe ou, chini YBA broi borom thoh khamo bai chung purbe ni nouhkhong ha wo family keha nouhkhong kraoh khe khamaimo dei khe ong nai hing ye asa ou. Are mi tini thing yo no je brouh no pho kha ri nai, song ri nai, jan jan daito no kraoh khe chung tuilai na, ain ni mote se chung tui nai. Are mi chung bangma zaga rao wo taoh wo bo social media dei nuh ou, lachima sahkhongmo rao. Bo mobile wo nuh ya nai ya betha lachi ha. Tongmung akol hamya khe chini broi rao, chini Bru rao. Abo broi broi se thanng rom phi ye. Are si ya khe abo uaingsa kla rao no pho bu ye brang khemo rao. Kha hala khe bo snam la rao nai nang dei khe ma tong bo ye. Chung kraoh khe nai. Abo chini joto suh tini yo juaing baja broi rao. Nrao dei yo tre chung khe kara ri ye chini YBA no plouh ri mai nai. Bono asa ye no chini YBA ayu lau thou joto no khakchang ha.